Watch preview. Sabaw eh. Perfect combination. Kumo kayo. What's up mga kawitik? For today's video, magmumukbang tayo ng kinamatisang pork spare ribs. Yan guys. Niluto sa kamatis sa Bisaya. Meron din tayong itlog na maalat na may itlog ay na may kamatis at pipino. So sana guys panoorin ninyo. Ano pang hinihintay natin? Attack! Guys, ang ating imumukbang, kung ano lang makita natin sa refrigerator ba, muna itong lutuon para minus gastos. So, first bite. Lumiya guys eh. Perti kahumok. Tang-tang dito ba? Ang karne guys, malanay si mong dila. Ayos kahumok. Lumiya sa sabaw eh. Kaning kinamatisang pork spare ribs guys na ay siya ay pitsay akong gibutangan para napatay gulay ba. Itlog na maalat. Lamig kayo guys eh. Perfect combination. Halang mo na guys. Guys oh. Kumo kayo. So may itlog maalat guys.
Puro yun ni unod guys, oh. Mm. Mm. Guys, oh. Sus. Agis kahumok. Mm. Sarap. Guys, oh. Tagak, oh. Humok kayo. Ilat anak unig 2 oras. Duha ka oras lata. Sobrang lambot. 2 oras pinalambot. Mm.
Guys, oh. Init ah. Lami bre ng itlog na maalat na ay kamatis o kwan guys, pipino. Dahil gipugan rin og limon na. So guys, hanggang sa muli. Paalam, bye-bye. Thank you for watching.